Bang ajahak atum je nangkelangdun mane un-e pu ason he. Mane ame ketak su pu pu dalam Karbi atum ke. La methang ta klemdun thekthe. Abang aphan ta lahai ame ketak su dun thap. Yo lason atum si keningje thap he. Seta hokmen bang dak ke atum party alam langle. Dak ke BJP avelo, Congress avelo, kono nangtum arju kami, nangta jo sir ke nangtum ta ping ta do. Dak ke ako dak laso committee along ke, watershed committee along ke, dak ke ajat party do. Dak ke even dhorom along kecherapdun atum ta do. Anke ladak BJP dolo, Congress dolo, APHLC dolo, IPLC dolo, party alam langle. Dak abang ke itum EM sir ta lasonsi pulo je, komat ma ahok kami klem, lahai atum aphan paklem. Lapen neliphan si nangtoidun, lapen EM sir abang ke neliphan si kaita langdun si pulo. Dak party alam ma nangne. Dak ke komat ma ahok kami klem. Seta jongsi komatne committee atum do ladak kam do kami kak ke dak party pu alam langlelo dak ke. Latum an abang ke next year ke ingthan pet, lapen ako kaprek atum ingthan pet bo iket. Lasi lahai ke bang pachethang ta. Ante laso scheme ke ningkan pho an doji. Oh, ningkan pho an doji. Lasi mela ke every year, 1 year, 2 years, itu bang te son tam dua, itu po, son scheme ding pon bang po. La Gram Sabha, so, direct enpon alam si. Kardom pajirlo. Pini lake dak Kaipholangso along si Gram Sabha pado. Laso Gram Sabha ke lake ladak WEC, Watershed Committee, ladak Central Sponsored Scheme, ladak klemlo. Si project ladak klempon. Si project lake ningkan hini an bak lo. Nongpu Dolamara, Dolamara, Bijuli, lapen dak Kaipholangso. Lasi pini abang ke la ningkan hini choklo, la ningkan hini chok pen latum keklem kedam kopi koson ma, lahai rat aphan kachini dagi, lapen ako nonsi abang ke la ningkan koson si klem koson. Laso aphansi ladak pini karcho meeting an. Laso karcho meeting along pen penang an dak rat aphan kerap pon, ante ke pini cheque kami ron pon, self help group atum aphan kami suri phokep, suri phokep cheque ron pon. Pen ke atum next kelang jilang pon, son son si kelang pon, lahai kita pon, kita pon. Rat atum ta choro karpik do, definitely ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang, nang kachari pon, lahai project ke pon, rat atum ning arong pik do, choro karpik do. Pen laso logot, dak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council IEM, Education in charge, Sir Richard Tokbi, mate dak Duarbagori local MC lo. Along aphan tame rat atum aning sampiklo. Athe alangli arni dingklui pen amang heman Duarbagori arat atum aphan, sai chuningki arat atum aphan, keduk lang arat aphan, koson kerang tu puni mapu lang nang, alangli non amang heman ateng pen non chun pon bomlo. Lasi rat atum sitame aning arong parpiklo, chun parpiklo. Lasi lason thak atum kevang kedang arni an tame, aso si klem pon kulat pusi, dak pini kurti ro kata, pini silai. Oh, ante laso scheme abang ke pini labangso scheme keron pon abang ke inut banghini atum pen lapuson karjulong, mane hala ke BJP, hala ke Congress, lapuson prekjam prekjam atum aphan PRS.